ʻIa hiʻohia atu, e ʻite manaʻohia ai e hunaraʻa mai tō teie vāhi i raro aʻe i te aʻa tumu rāʻau tei here i te rauʻere marō, nā te mau ʻōfaʻi e faʻaʻite ē, e menema tō teie tiʻaraʻa. I niʻa i te mau tāpaʻo 1860, 1888, 1912, piti tenetera e faʻataʻa ʻē nei i teie mahana. E vāhi mātau maitaʻihia teie e Pāpā Mate Hart. Terā mau e ʻite ʻoe te ʻōfaʻi hunaraʻa mai terā. Haru e ʻōfaʻi terā hunaraʻa mai terā. ʻUa tupu rā te ʻUa tupu te ʻaihere. ʻAihere, te tumu rāʻau ʻōna nei. Pauroa. Tāmā rahi ʻo mea débroussailler roa, mea faʻahinuhinu roa. ʻAita te huiraʻatira i mātau maitaʻi i teie vāhi, teie hunaraʻa mai. Tē vai ra paʻi tei mātau, tē vai ra rāua mātau. ʻUa ani mai te tahi taʻata nā mua, terā hunaraʻa mai, e te hiero, nā turu, nā ʻō, nā raro mai tau mua, nā raro mai, i roto i te, mai te peu te pae mai i roto i te menema tō hunaraʻa mai, nō tō fētiʻi, ʻa parau noa mai nā ʻo vai. Terā ia terā mea Brodien, terā ia te protecteur mai, ʻo poro mea tō paturi. ʻA tahi ra rātou i te tīʻu nei te hunaraʻa. I teie mahana, ʻaita i pāpū roa te rahiraʻa o te mau menema i ʻō nei. Hōʻē, piti, 300, i au i te parau a te taʻata, i faʻaʻohipahia ana teie vāhi nō te huna i te mau taʻata i pohe i te fiva paniora. 326 tei faʻaruʻe mai i Raʻiātea i te matahiti 1918 ra. Te mau tiʻamana, mai te peu e te ʻanaʻanatae ra rātou, te feruri atoʻa ra rātou, mai iāʻu, e te huru o te ʻohipa i tupu e te mau maʻi i hunahia i ʻō nei, e nehenehe paʻi rātou e toro i te rima. ʻAita e parau ra e ʻaufau mai iāʻu, ʻaita, ʻere iāʻu. I ʻō nei te māmā rūʻau o Pāpā Mate i hunahia, teie atoʻa ia te tumu ʻōna e tāmā ai i teie vāhi. Vai noa te manaʻonaʻoraʻa i teie mahana, nā vai e mono mai iāna ananahi, ʻia ʻore teie vāhi e moʻe roa atu i te mata o te taʻata.